parte sos? Yo de aquí. Ah, mira. ¿Tú de qué parte eres? Del norte. Komið þið sæl og velkomin í Spursmál, föstudaginn 19. apríl. Þau rosalegu tíðindi bárust nú í morgunsárið að Ísraelar hefðu svarað árás Írana sem átti sér stað laugardaginn síðasta þegar 300 flugskeyti, eldflaugar og drónar voru sendir á ríkið. Við vitum ekki hvaða afleiðingar þetta hefur en myndin að teiknast upp. Við ætlum að ræða hér síðar í þættinum það hvaða áhrif þessar árásir hafa á heimshlutan en ekki síður okkur í Evrópu þar sem við horfum upp á gríðarlegt stríð í Úkraínu eins og við öll þekkjum. Í þættinum ætlum við líka að ræða ríkisfjármála áætlunina sem að Sigurður Ingi Jóhannsson, nýr fjármálaráðherra, kynnti fyrir vikunni. Við þurfum reyndar að fá hann í setti hér fljótlega til að ræða þau mál. Það margt sem horfir til betri vegar þrátt fyrir alvarleg áföll eins og Grindavíkur máli stóra en þó 50 milljarða halli á ríkissjóði í ár. Það eru 140 milljónir upp á hvern einasta dag ársins. Þetta hefur allt áhrif á okkur og inn í framtíðina og við þurfum að rýna betur í þessi mál. Hvað var mottóið fyrir hrun hjá ýmsum? Það var það ég á það, ég má það. Spurningin er nýtt að ég á það ekki en ég má það. Þetta var Tryggvi Pálsson, formaður stjórnar Bankasýslu ríkisins. Hann var í viðtali hjá mér í dagmálum fyrir vikunni þar sem við ræddum þá ákvörðun Landsbankans að kaupa TM í trássi við vilja eigandans, það er að segja ríkissjóðs. Tryggvi lét stór orð falla í þættinum og bankaráðið fráfarandi lét í sér heyra í kjölfarið en aðalfundur bankans á sér stað í dag, bankaráðinu skipt út og nýtt tekur við. Stóra spurningin í kjölfarið hvernig mun bankaráðið vinna úr þessari stöðu og ber bankaráðið traust til Lilju Bjarkar Einarsdóttur og annarra lykilstjórnenda bankans sem að keyrðu málið áfram. Þetta er sannarlega ein af stóru fréttum vikunar. Hér handa við hornið Ásdís Kristjánsdóttir, bæjarstjóri í Kópavogi og Börkur Gunnarsson, kvikmyndagerðarmaður. Ég ætla að ræða við þau frétti vikunar og þegar við höfum lokið því þá kemur hingað til mín Katrín Jakobsdóttir. Herragarðurinn klæðir þig vel. Við kynnum spennandi útgáfu af Sirius rjómasúkkulaði með hnetum, rúsínum og karamellumöndlum aðeins í takmörkuðu magni. Sirius, fyrir hið ljúfa líf. Mitt uppáhalds Prins Polo. Kia Sorento setur ný viðmið í þægindum og gerir allar ferðir betri. Komdu og reynslögtu. Askja Krókhálsi. Rýmingarsalan í Betra baki Faxafén er hafin. Við rýmum fyrir nýjum vörum og bjóðum eldri gerðir á 30–70% afslætti. Nýttu tækifærið og gerðu góð kaup. Betra bak leggur grunn að góðum degi. Komið þið sæl og blessuð aftur. Þau eru komin hér við borðið Ásdís Kristjánsdóttir sem er bæjarstjóri í Kópavogi og Börkur Gunnarsson, kvikmyndagerðarmaður og blaðamaður. Starfaði lengi hér á Morgunblaðinu við góðan orðstýr. Velkomin bæði tvö. Takk fyrir. Mér langar nú eiginlega til að byrja á því, Ásdís, vegna þess að ég kynnið sem bæjarstjóra. Nú verið að undirbúa það að Akureyri verði breytt í borg. Getur Kópavogur verið minni aðli heldur en Akureyri þegar kemur að þessu? Alls ekki. Við erum 40.000 manna samfélag, þannig að við megum svo sannarlega skilgreina okkur sem borg og erum í raun borg. En ég veit ekki alveg hvort að Kópavogsbúar séu tilbúnir að breyta nafninu í Kópavogsborg. Nei. Ég efast ég hef svona aðeins því ég hitti íbúa og hérna spyr, þá fæ ég ekki nú góðar undirtektir, þannig ég held við höldum okkur bara við það að vera og heita áfram Kópavogsbær. Já, ég ætla bara að fá að endurtaka kynninguna hérna og ég kynni þið einn sem Ásdísi Kristjánsdóttur borgarstjóra. Já, endilega. Þetta er magna, 40.000 manns. Þetta er náttúrulega bara, fyrir nokkrum áratugum var þetta Seltjarnarnes, sko, þú veist, svona smá örfá og ræður þarna. Ég veit það, við erum líka langsamlega næst stærsta sveitarfélag landsins. Já,
Það bara staðreynd. Akureyri kemst ekki með tærnar þess að það hefði hælana? Alls ekki. Nú fæ ég símtal frá Ásthildi Sturludóttur eftir, það get ég sagt þér, borgarstjóra á Akureyri. Já. En að dálítið alvarlegri málum og það er nú ekki síst ástæð þess að ég fæ þig hingað til okkar Börkur að þessu sinni. Við vöknum upp við vondan draum síðastliðið laugardagskvöld þegar að Íranir gerðu stórfelldar árásir á Ísrael, hinnar fyrstu sinna tegundar í langri sögu þessara þjóða. Og núna í nótt urðum við vitni að því það sem Ísraelar bregðast við. Já. Þú ert maður sem að þekkir átakasvæði. Jú, ég hef unnið í utanríkisþjónustunni árum saman. Já. Og varst í Afganistan og víðar? Og Írak. Já. Írak í 15 mánuði, Afganistan í ár. Já. Og sem blaðamaður á flestum þessum stríðsvæðum og var núna í Úkraínu yfir jólin. Þannig ég að klára heimildamynd menningarbreytingar í Úkraínu. Út af stríðinu? Já, út af stríðinu. Það eru gigantískar breytingar í gangi þar. Þeir eru að þurrka út sína rússnesku sögu? Einmitt. Það er bara svolítið þannig. Bókabrennur samtímans? Ég myndi ekki orða það þannig. Nei. Það er náttúrulega búið að vera að halda uppi alls konar rugli út af rússar héldu svona fram með sinni söguskýringu sem að hefur verið svolítið svona götótt og illa grunduð. Þeir eru að hreinsa sig af Þeir eru að hreinsa sig af því. En varðandi þessi átök núna, hvernig kemur þetta vel fyrir sjónir? Hvernig var þér við þegar þú heyrðir af þessum 300 flugskeytum, eldflaugum og drónum sem að beint var að þessu litla ríki fyrir botni Miðjarðarhafs? Mjög gott fyrir Ísrael. Bara þetta dró svona fókusinn frá Gaza málum og það var gott fyrir þá? Mjög heppilegt fyrir þá. Já. Mjög heppilegt, áráðslega séð og breytast í fórnarlamb? Ja, akkurat. Já. Það er eiginlega það sem þeir þurftu því að þeir eru búin að ganga allt og hart fram á Gaza og þú veist, ég held að flestir hafa verið sammála þeir hafa haft fullan rétt til þess að vera með svar við þessum hryllingi 7. október en þeir hafa gengið svo hart fram og svo lengi og þetta hefur kostað svo mörg saklaus líf að ég held að öllum hafi fyrir einhverju síðan verið nóg og þá kemur þetta svona smá til að hjálpa þeim að verða allt í einu fórnarlömb. Fyrst brugðust svona við eftir 7. október. Já. Íranir eru þeirra stóri óvinnur, eru reyndar að fjármagna Hamas-samtökuna, Hezbollah-hreyfinguna og Hútana, Jemen og fleiri. Íranir að reyna að koma sér úr kjarnorkuvopnum. Er ekki stór hætta á að þetta stigmagnist og verði bara stríð í sinni eiginlegu merkingu milli þessara þjóða? Ég held að það sé ekki mikil hætta á því. Nei. Alltaf þegar eitthvað gerist þarna þá halda menn að það sé að koma enn heimsstyrjöld, það hefur bara ekki gerst og ég held að það mun ekki gerst. Munu Bandaríkjamenn bera klæða vopnin eða? Já, til dæmis og svo bara held ég að það sé ekki innan áhugasviðs klerkastjórnarinnar í Íran að fara í alvöru stríð því að þeir myndu alltaf tapa því. Já. Þeir eiga ekki möguleika í alvöru stríð. Þeir eiga möguleika í svona erjur og hryðjuverk og að styðja hryðjuverka samtök og svona. En ef til alvöru stríðs kæmi þá á Íran engan möguleika. Er það út af Bandaríkjamönnum eða er afl Ísraela slíkt að? Nei, Bandaríkjamönnum, út af Bandaríkjamönnum. Já. Kannski, það er alveg hernaðarsérfræðingar sem telja að Ísrael myndi ráða við Íran eitt og sér og geta farið alla leið til Teheran en með stuðningi Bandaríkjamanna þá alveg pottþétt. Er það augljóst? Þú náttúrulega Ásdís fylgist með þessum málum sem leikmaður eins og ég, ekki sem fagmaður eins og Börkur. Snertir þetta við okkur eins og þessar fréttir frá liðinni viku þegar heyrist að þessum flugskeytaárásum? Veldur þetta óhug í þínu ranni? Já, að sjálfsögðu snertir þetta okkur og við bara sjáum það bara á fréttaflutningi og öðru og þú veist skemmtilegt, við Börkur erum hér skemmtilega ólík, hér er bara sérfræðingur á þessu sviði sem fylgist með þessu en við auðvitað, ég fylgist bara með þessu úr fjarlægð og þetta er auðvitað bara ömurlegt í alla staði og að fylgjast með þessu og ekki bara, Ísrael og þetta stríð sem er þar en líka auðvitað í Úkraínu, stríð í Evrópu og þannig að þetta snertir okkur svo sannarlega sjálfsögðu. Einmitt. Það finnst mér mikilvægt, ef ég má skjóta því inn í, að við þurfum að styðja meira við Úkraínu og við Íslendingar erum ekki að leggja meira mörkum heldur en bara eitthvað 0,1, 0,2% skilur af þjóðarframleiðslu.
meðan Danir eru að leggja alltaf 2% af þjóðarframleiðslu sinni í stuðning Við þurfum að við gera enn Úkraínu. betur. Við þurfum að gera svo miklu betur. Þetta bara gríðarlega hættulegt ástand. Þetta bara hættulegt þetta sem gerst í Evrópu frá seinni heimsstyrjöld og fá eitthvað svona kleptokrasi, sarist ríki eins og Rússland upp að landamærum með Evrópuríkjana. Ég meina það mun spilla allri öllum Vesturlandaríkjum. Nú von á því að Bandaríkjamenn auki við stuðning sín á laugardaginn. Það er verið að kjósa það mun skipta gríðarlegu máli að fá þá fjármuni inn. Þessi 60 milljarðar bandaríkjadala sem myndu þá koma eða ekki. Tíðinda að vænta að því á morgun. Já, Pett Fiala sem að forsætisráðherra Tékklands stóð nú fyrir söfnun af þessum 500.000 sprengjum fyrir og þar tókum við þátt með 300 milljónir íslenska króna. Það er samt sem ekki neitt. Við þurfum að styðja miklu meira. Við höfum efni á því. Já. Talandi fjárhæðir og minni fjárhæðir heldur en 60 milljarðar dollara. Ástýrist það nú kannski frekar á þínu sérsviði sem hagfræðingur Sigurður Ingi Jóhannsson, nýr fjármálaráðherra. Hann var að kynna nýja ríkisfjármálaáætlun. Við gerum ráð fyrir því að það yrði held í 120 milljarða halli á ríkissjóði í ár en stefnir í að það verði 50 milljarðar. Menn varpa öndinni léttar en þetta eru samt 50 milljarðar. Já, og auðvitað umhugsunarvert ef við horfum til þess ríkissjóður hefur verið rekinn í halla frá 2019 og miðað við þá fjármálaáætlun sem liggur nú fyrir þá er verið að gera ráð fyrir því að hér verið hallarekstur til 2028. Í áratug. Já, ég meina þetta er auðvitað bara allt og langur tími. Jú, sannarlega höfum við lent í ákveðnum áföllum, ég meina það var hér heimsfaraldur og svo er auðvitað Grindavík líka að hafa áhrif á ríkissjóð. Og það sem er svo áhugavert í þessu er líka viðbrögð stjórnarandstöðunnar og Kristrún Frostadóttir er þar fremst í flokki að tala fyrir því að það er vel hægt að brúa þennan hallarekstur með tekjuöflun. Skattheimtu. Nákvæmlega, hvað er það annað en bara skattar að hækka skatt á fólk og fyrirtæki í þessu landi. Við erum háskattaríki í alþjóðlegum samanburði og við verðum að halda því til haga. Auðvitað getum við gert samt betur en við getum gert betur á útgjaldahliðinni. Og ég verð að segja eins og út frá fjármálaáætluninni þá auðvitað fagna ég því að fjármálaráðherra talar fyrir hagræðingu í ríkisrekstri sem er vel, það eru áform að sameina stofnanir og áform einhver hagræðingar sem við reyndar ekki búið að útfæra og við verum auðvitað að fylgjast með hvernig gengur í þeim efnum en það er verið að tala að sameina stofnanir. Það hlýtur þá að vera að horfa til þess að sameina sýslumenn, dómstóla, getum við sameinað eftirlitsstofnanir. En alltaf þegar þeir setja fram frumvörp sameiningu stofnana þá er sérstaklega tekið fram að þið ekki að fækka fólki. Það er nefnilega alveg ótrúlega áhugavert og talandi það að fækka fólki að þá finnst mér líka þegar við erum að tala hagræðingu og draga úr ríkisbákninu þá finnst mér og Stefán, þú hefur nú líka áhuga á opinberu fjármálum eins og ég. Alveg óendanlega. Þá sakna ég þess svolítið í opinberu umræðu sem ekki líka meira að ræðum réttindi og skyldur opinbera starfsmanna. Og ég var að lesa Morgunblaðið í morgun og það er verið að taka viðtal við formann BSRB sem er að tala jöfnun launa milli markaða. Það er búið að jafna laun milli markaða og við sjáum það bara hvernig laun hjá sveitarfélögunum hafa verið að hækka langt umfram það sem gengur að gerast á almennu vinnumarkaði. Við verðum að fara að ræða réttindi og skyldur opinbera starfsmanna og bera það saman við réttindur og skyldur á almennum vinnumarkaði. Og þá er ég að tala um uppsagnarverndina, ég er að tala um veikindaréttinn, orlofsréttindin, styttingu vinnuvikunar. Þetta telur og þetta hefur áhrif. Ég meina hjá okkur sveitarfélögunum er launakostnaður rífilega helmingur af rekstrarútgjöldum. Og svo líka er opinberi vinnumarkaðurinn ofboðslega ósveigjanlegur. Og til dæmis, bara gott dæmi, ég sé það bara sem bæjarstjóri, það er ekkert að umbuna starfsfólki sem skara fram úr í starfi. Og hvaða áhrif hefur þetta? Þetta dregur bara úr hvata til nýsköpunar, sína frumkvæði. Þetta hefur auðvitað líka áhrif á ríkisbáknið og báknið hins opinbera, þetta frumglamalega kerfi. En eitt er að umbuna hitti það að það er mjög erfitt líka fyrir ykkur að losa ykkur við fólk sem ekki stendur sig. Já, ég talaði um uppsagnarverndina. Já, virðist vera heilagur réttur fólks að hafa vinnu alveg saman hvernig það stendur sig. Já, ef við erum að ræða jafnvel launa milli markaða, þá vil ég líka, við setjum þetta í samhengi við það að það þarf líka jafnan réttindi milli markaða. Og það er bara gott fyrir alla. Það er ekki lengur forsendur fyrir því að segja, já, nú það þarf að verja opinbera starfsmenn. Nei, það er ekki þannig. Við erum ekki, það var fyrir 30 árum síðan kannski, en það er bara önnur staða í dag. En nú segja menn í sambandi eins og styttingu vinnuvikuna þar sem að ríkisvaldið og sveitarfélögin hafa vaðið og undan almenna markaðnum. Menn segja, það er ekkert mál að semja styttingu vinnuvikuna því að hún kostar ekki neitt. Þetta kostar ekki hærri launum, en þetta er þetta kostnaður fyrir atvinnurekendur. Þetta er þetta gríðarlega kostnaður og tóm þvæla að halda því fram
að stytting vinnuvikunar, að starfsfólk sé að hætta fyrr á daginn, kosti ekki. Auðvitað þurfum við að manna ákveðna þjónustu yfir allan, 8 klukkutíma eða yfir dagvinnuna. Þannig að auðvitað það bara alls ekki rétt að stytting vinnuvikunar kosti ekki neitt og ég bara fagna því ef að það verið að endurskoða þetta. Þetta var tilraunaverkefni, gleymd því ekki. Og það ekki búið að festa þetta í sessi, en við þurfum auðvitað að móta einhvern ákveðið ramma og það þarf að vera, við þurfum að horfa til þessara markaði, það opinberi markaðin og almennu vinnumarkaðin, við eigum bara að horfa á þetta sem þetta bara eitt vinnumarkaðar. En það annað kannski sem langað að koma inn á varðandi ríkisfjármálin, að það líka auðvitað eignasala. Það verið að ávarpa það að halda áfram auðvitað að selja Íslandsbanka og sem á að fara í einhverja aðrar eignasölur. Það ekki verið að tiltaka hvað við erum hvað er verið að ræða, en ég minna við hljótum að vera þá að fara að tala ÁTVR, Íslandspóst, Isavia, eitthvað sem maður má horfa til og ég auðvitað myndi líka vilja að stjórnvöld myndi fara huga því að stíga einhver skref í að selja líka Landsbankann. Og TM þá leið vantarlega. Það fylgir með í kaupunum. Það fylgir með, svo sannarlega. Núna í dag aðalfundurinn hjá þeim. Til að setja þessa 50 milljarðir í samhengi, þetta eru 140 milljónir á dag sem að ríkið eigur við skuldir sínar hvern einasta dag. Þetta ekki bara virkidagar, þetta líka á laugardögum og sunnudögum. Börkur, hvernig horfir þetta við þér? Maður skynjar það oft einhvern veginn þannig að fólk setja þetta ekki í samhengi að fólk einhvern veginn nýti þessu bara frá sig og segja þetta kemur ekki við mig því að þetta kemur ekki inn á heimabankan hjá mér. Já, akkurat. Það kemur samt í formi skatta áður náttúrulega. Já, í lokaði. Og þetta eitthvað sem að fólk mun finna fyrir með tímunum. Ég dró mig í hlið umræðan því ég svo bara sama henni í þessi sem hún að segja, sko, Ég held að borgin muni, nei ég veit að ég skal reyna að finna eitthvað til að mótmæla, en eins og rekstur borgarinn hefur verið, og það bara búið að vera hræðilegt að horfa upp á, að þá þetta einhvern veginn svona þessi von stjórnenda að kjósendur og borgarar sko bara finna ekki fyrir þessu, en þeir finna fyrir þessu í sko formi meiri þjónustu og hærri útsvarsgreiðslna og skatta. Og hægt og rólega svona verið að kremja og kyrkja fólk sem svona á mörkum, sko. Og það ótrúlegt hvað bara margir Íslendingar og svona alltaf að lifa eitthvað á mörkum. Þú veist, hversu mikið áfall það fyrir venjulega fjölskyldu þó svo hún sé velstæð að lenda í því að missa mánaðartekjurnar, þú veist, í marga mánuði. Ég meina, flesta fjölskyldur ekkert að fara að þola það. Nei, hafa ekki borð fyrir báða. Nei, og þessi sko stöðuga óstjórn í borginu og þessi söfnun skulda mun bara hægt og hægt sko verða of mikil fyrir marga. Ég færi ykkur hins vegar mikinn fögnuð, eins og guðspjallamæðurinn forðum, því að á næsta ári þá verður dagleg skuldasöfnun ekki nema 70 milljónir. Þannig að þetta allt í rétta átt hjá ríkissjóði. En það snýst samt líka þetta forgangsröðun. Og þú veist, við erum hér að tala 50 milljarða eða hvað, skuldasöfnun, en það nýverið búið að semja kjarasamning á almennu vinnumarkaði og það var ekki hægt að skrifa undir fyrir að stjórnvöldu myndu mæta upp í karphús með kjarapakka stjórnvalda. Sko, ríkið bara búið að sogast inn í einhverja kjarasamninga á almennu vinnumarkaði. Þetta eru samningar milli atvinnurekanda og launþega. Ekki bara ríkisvaldið, þeir eru nú búin að tróða soga sveitafélögin inn í þetta. Einhver kallaði þetta sko hvað, stærsta reikning fyrir kosningabaráttu Katrínar Jakobsdóttur. Það séu skólamáltíðirnar? Nei, afkoman af þessum samningum. Nei, þetta svo óheilbrigt og ólýðræðislegt. Auðvitað eigum við ekki það á ekki að vera regla fyrir mér undatækning að ríkið einhvern veginn sogist alltaf inn í einhvern kjarapakka til að þóknast verkalýðshreyfingunni. Þetta eru samningar milli atvinnurekenda og launþega, ekki ríkisins. Nei, en þetta bara orðin einhver hefð hér. Ég efast þetta sé svona erlendis og ég ekki að segja, ég bjóst ekki við öðru með þessa ríkisstjórn. En þetta samt eitthvað sem við þurfum að ræða. Það var formaðurinn þinn sem var fjármálaráðherra í gegnum þessar vendingar allar. Já, algjörlega. Léstu hana heyra það? Jú, ég hef alveg sagt að mér finnst þetta óeðlilegt og það ekki bara í gegnum þessa kjaralótu, heldur líka bara almennt.
af hverju það bara talið eðlilegt að ríkið sé allt inn að mæta upp í karphús til að klára kjarasamninga á almennum vinnumarkaði? Mér finnst þetta bara, þetta ekki heilbrigt. Ótækt. Aftur að fjármálunum, skemmtilegu föstudagur hérna hjá okkur. Þið voruð að birta ársreikning, Kópavogsbær. Þið eru mjög glöð með þennan reikning. Já. Þið eru að lækka skuldahlutföll og annað, en ég reka augun í það að þið eru samt að reka bæinn með tapi. Já, mikið rétt. Sko það sem að rekstur ársreikningurinn í fyrra, 2023 sýnir, að hann að styrkjast alveg verulega milli ára. Hins vegar, eins og þú réttilega bendir á, tap á heildarafkomu bæjarsjóðs, en það vegna þess að það eru reiknaðar stærðir. Það lífeyrisskuldbinding sem að hækka alveg gríðarlega mikið. 1,2 milljarða milli ára það ekki? Jú, og svo erum við líka auðvitað að glíma við það ríkir hér, það auðvitað verðbólga sem hefur áhrif á fjármagnsgjöldin okkar og við erum með meginhluta skulda okkar eru verðtryggðar skuldir, þannig að við erum að taka auðvitað þetta reyndar tekið þá að láni til 20 ára eða svo. En það sem að, sko, þegar við erum að skoða rekstur sveitarfélaga, þá verðum við að horfa á það hvað reksturinn að skila. Og það það sem að við erum að sjá og gríðarlega styrkleikamerki varðandi Kópavogsbæ að reksturinn, veltufé frá rekstri sem það bara fé sem að reksturinn að skila til fjárfestinga og til að greiða niður skuldir að fara úr því að vera 3 milljarðar í fyrra, fyrirgefið 2022, í 5 milljarða. 2023. Já, og þetta alveg ótrúlega bara gott fyrir okkur að sjá vegna þess að við erum auðvitað í gríðarlega miklum fjárfestingum núna og uppbyggingu á bara leik- og grunnskólum svo dæmi séu tekin. En svo líka í ársreikningunum í fyrra eru engar svona einskiptistekjur. Eins og til dæmis þegar við erum að útluta lóðum og annað, þá koma einskiptistekjur inn og þannig að við erum bara að sjá hér kannski mjög hreinan ársreikning sem sýnir bara svart á hvítu hvað reksturinn að skila. Hann sjálfbær. Hann sjálfbær og vel það, ég meina skuldir að lækka raunvirði, skuldahlutfall að fara úr því að vera 95% til 91%. Lögbundið eða þak 150%. Mörg sveitarfélög sem eru að sleikja þakið. Við erum búin að vera að lækka fasteignaskatta samt sem áður líka á bæjarbúa, þannig að við getum bara vel við unna og ég bara mjög stolt af þessum ársreikningi og get ekki betur séð en að bara útlitið sé gott og nú erum við á þessu ári og bara fljótlega allra næstu dögum að fara að útluta í nýju hverfi í Kópavogi. Segðu mér eitt með lóðatekjurnar. Þær geta numið milljörðum hjá sveitarfélagi eins og ykkar. Nú þekki ekki stærðirnar þarna upp í Vatnsenda þar sem að þið eruð að stefna á frekar uppbyggingu. Eitthvað fyrirheit það að tekjur af slíkum réttum verði nýttir til þess að greiða niður skuldir eða freistast menn ekki bara til að sitja þetta í kaffisjóðinn og svona eitthvað gæluverkefni? Nei, það nú ekki alveg þannig og það væri óábyrg fjármálastjórn að gera slíkt. Já, en við þurfum samt sem áður auðvitað traustur og góður rekstur auðvitað gríðarlega mikilvægt þegar maður fer inn í næstu kosningabaráttu. Nei, við erum að fara að útluta til dæmis í nýju hverfi í efri byggðum Kópavogs og þetta auðvitað takmarkaðar auðlindir og það gríðarlega mikil eftirspurn og ég heyri það í umræðin í bæjarstjórn á mér, þá vorum við gagnrýnd fyrir það að ætla að bjóða út alla lóðirnar. Það vilji hjá minnihlutanum að 35% af nýju framboði yrði í einhvers konar niðurgreiðslu formi. Og þá spyr ég á móti, hvað kostar það og hvernig ætlaði að greiða fyrir það? Ætlaði þá skera niður þjónustu eða hækka skatt og bæjarbúa? Eru það þessi óhagnaðardrifnu leigufélög sem að menn einblína á þar eða það? Já, sem dæmi. Þannig að það sem skiptir máli auðvitað að við fáum hæsta verð fyrir okkar lóðir vegna þess að við þurfum að nýta þessar tekjur til að byggja upp innviði, til að styðja við þjónustu við bæjarbúa. Og þetta ekki þannig að við séum að fara að taka við þessum tekjum til að blása út reksturinn okkar eða útgjöldin okkar. Þú lofar því? Ég lofa. Já, við börkurum miklar áhyggjur af þessu. Þú að bjóða mér í viðtal hérna eftir ár. Það skal ég sýna hvernig þetta virkar. Hvað með þessa byggingarétti og þessa fyrirætlanir? Þeir eru 40.000 núna. Hvað bærin að fara að stækka í hvað mannfjölda varðar? Og ég spyr nú eiginlega aðalega vegna húsnæðisskorts og fjölgunar í landinu. Já, einmitt. Sko þetta nýtt hverfi í efri byggðum, svo erum við svona meira og minna bara í þéttingaverkefnum. Við eigum því miður ekki eins mikið á lóðum eins og kannski nærliggjandi sveitafélög, en samt sem áður, ég meina við erum hérna með áform líka að byggja á Gunnarshólma og við kynntum það nýverið, en það kannski svona meira til framtíðar, en við erum alveg að fara að vera kannski 43.000 innan einhverja ára. Já. Þetta náttúrulega bíla sveitafélag. Ég man þegar ég var að kenna kvikmyndakurs í grunnskólum Kópavogs
að ferðast þarna frá bara alveg nesinu það sem að núna þessi sundaðstæða þarna. Skælagún. Og bara keyra og fara síðan í gegnum Reykjavík og alla leið bara hellega vatni að kenna einhverjum grunnskóla. Þetta svo stórt sveitafélag og skrítið og svona brotið upp eitthvað, skilur. Já, kemur hann að Breiðholti, kemur alltaf inn í þetta. Hann bæði búinn að kalla þetta sveitafélag bilað og skrítið. En það var líka frábært á hann. Og vel rekið augljóslega, mér líst vel á það. Það skiptir máli. Talandum rekstur og annað, Börkur, þú hefur verið rektor kvikmyndaskólans og verið í þessum geira. Nú var verið að kynna skýrslu frá fyrirtæki sem heitir Olsberg SPI. Já, einmitt. Og þeir vilja meina að fyrir hverja krónu sem að við niðurgreiðum kvikmyndageiran, Jodie Foster á milljarðalaunum, að þá komið þetta nánast 7-falt tilbaka inn í kerfið hjá okkur. Og það sé sko 2-falt meira heldur hjá Írum og ég spyr bara hver fær Nóbelsverðlaunin í hagfræði fyrir þennan árangur? Það innviðaráðherrann eða fjármálaráðherrann? Báðir. Þetta ekki bara tóm della? Ég segi það nú ekki, en svona ég hef nú ekki lesið þessa skýrslu en ég las þarna þegar Ágúst var með þessa greiningu yfir einhverju 15 árum ég las þá skýrslu og mann fannst svona ýmislegt í því, ýmislegt í því svona kannski vafasamt en sumt meikar alveg sens. Eru 35% endurgreiðslur á svona verkefnum eins og þetta Jodie Foster verkefni sem langstærsta verkefni. Ég veit ekki, erum við að endurgreiða 2-3 milljarða af þínum banki? Þetta ekki Eru menn ekki að ofmeta áhrifin sem þessi þættir hafa til landkynningar eða aukina veltu í samfélaginu? Ég myndi segja að það sé rétt sko, í þessari frásögu sko, en þetta hefur samt áhrif og þú veist, það samkeppni í gangi þessi verkefni sem að sko koma með hellingspenning inn í landið og samkeppnin þannig alþjóðlega eins og Írlandi að þeir eru að veita þessi afslætti og við erum að taka þátt í og okkur að ganga vel. Þessi fyrirtæki, þetta mikill talent, þessi íslensku fyrirtæki og True North og þau eru að blómstra og verða öflug og efnuð og líka svona svolítið, þú veist, þessi kreatív bransi stór og það mikill peningur í þeim. Og komast inn í það, skilur eins og bara Baltasar einhvern veginn að komast inn í bandaríska kerfið. Það gríðarleg peningar og gríðarleg tækifæri. En ætti þetta ekki bara við alla geira? Ef ég myndi vilja fá gagnaver eða höfustöð á Facebook og ég myndi bara segja að ég borga 35% öllu því sem að þið látið ykkur detti í huga í það. Það alveg punktur. En væri þessi starfsemi ekki að blómstra ef við værum ekki með þessa endurgreiðslu? Í fyrsta lagi þá var náttúrulega ekki blómstra ef ekki væri fyrir Kvikmyndaskóla Íslands sem hefði menntað fólk í að geta tekið á móti þessum verkefnum. Það aðalgrunnurinn og þess vegna hefði ríkisstjórnin átt að styðja við Kvikmyndaskóla Íslands undanfarin ár og leggja aðaláherslu á að gefa þeim peninga. Því að sko hann sá sem búinn að vera að framleiða þetta fólk sem kann að sko vinna þessi verkefni. Sko, varðandi hitt með endurgreiðsluna að þá pottþétt við höfum ekkert verið að fá þessi stóru verkefni ef ekki væri fyrir hana sko. Því að Írland, þetta byrja, ég man ekkert hvenær þetta byrja, það byrja einhver lönd á þessu og síðan bara samkeppnin, og byrja eitthvað kapphlaup sko. Og málið náttúrulega þú segir hefði ekki alveg verið hægt að gera þetta í öðrum gerum, en þar ekki þetta kapphlaup sko. Þetta kapphlaup byrjaði einhver hluta vegna í þessu og það peningur í þessu og þetta meikar meiri sens heldur en í flestum öðrum greinum að draga þessi verkefni frá Hollywood og sem miklir peningar. En þá spyr ég hagfræðinginn, ef þetta 6,8-földun í umsögunum sem að þetta kemur með, ættu við þá ekki bara auka endurgreiðslu? Ættu við ekki bara borga allan kostnað? Líka bara í allar atvinnugreinar ef þetta skilar svona. Nei, en þetta alltaf, auðvitað getum við ekkert svarað því hvað ef við værum ekki með þessa endurgreiðslur, hver staðan væri og þetta orðið Jú, þá værum við ekki þá neitt sko. Nei, en erum við, nú þekki ég þetta ekki, erum við með, hvar stöndum við í þessari samkeppni? Við værum ekki fá neitt sko. Nei, hversu miklar endurgreiðslur eru hér með önnur ríki? Við erum auðvitað með okkar fallegu náttúru, við erum með, þú veist, ýmislegt annað sem að við... Allt í náttúrunni hérna finnst annars staðar í heiminu sko. En hvar stöndum við í endurgreiðslunum? Við erum hátt. Við erum hátt. En það auðvitað líka... Þess vegna erum við að fá verkefni. Ég reyndi að taka það fram á kúluskíturinn í Mývatninu, hann algjörlega einstakur, þannig að þetta ekki alveg rétt hjá mér.
En það sem maður velti fyrir sér í þessu líka meðan við setjum auðlindirnar, resursana svo í sletti í þetta, þá setjum við ekki annað. Þannig að spurningin líka, gætu við þá niðurgreitt eitthvað annað, starfsfólki sem að verum að nýta þessi verkefni á þessu tíma myndu sinna einhverjum öðrum verkefnum. Þannig að maður velti fyrir sér hvort þetta sé of mikil einföldun að teikna upp reiknistæmi sem þessi. Jú. Svaraðu nú. Og með rétt svaraðu ekki. Þetta samt sem áður fólk sem hefur menntað sig í kvikmyndagerð og þarna að fá tækifæri í því og í sínu fagi. Og það nú yfirleitt ágætt fyrir samfélög að fá tækifæri í því sem þú hefur eytt tíma og hefur passion fyrir og ert góður í kannski. En og maður að gera eitthvað annað, kannski þessi flottu talent skilur, sem bara gera eitthvað annað á bak við þessar myndavélar. Mjög fólk menntað í kvikmyndaskólanum. En ég myndi kannski frekar vilja sjá þau vera að skapa og gera bíó, Og Látt ekki En svona. einhver þarf að gera það. Hvernig datt mér í huga bjóðar í þáttir? Ég ætlaði núna rétt í lokin. Ég að fá hingað til mín rétt á eftir. Katrínu Jakobsdóttur, fyrrum forsætisráðherra. Hvernig líst ykkur á forsetakosningarnar? Haldið þetta verði spennandi? Katrín alltaf að fara að vinna. Já. Hún bara með reynsluna og þú veist, engir skandalar á hennum ferli þannig sér. Myndu kjósa hana? Hugsalega hana, Jónar. Baldur líka heilbrigður í utanríkismálum. Þú fær bara eitt atkvæði. Ég fær bara eitt. Já, þú ætlar að kjósa alla sem eru þarna í sætunum. Já, Kata, það var mjög diplomatískt. Já, ég held þetta verður skemmtilegt, spennandi og sérstaklega þegar einhverja kappræður byrja, eru það ekki að byrja kannski formulega í dag. Já. Hér. Nei, það ekki kappræður en við erum að byrja yfir hérna frambjóðurnar fyrir að standa fyrir máli sín. En ég verð samt að segja, það kemur mér rosalega óvart hvernig Jónar fer af stað. Sammála. Það svolítið vera fúlikallinn og vonbrigði. Ég held hann yrði svona léttari og hann pólitískur líka. Ég ekki bara að taka Georg Bjarnfreðarsson á þetta. Ég að bíða eftir því að koma eitthvað svona en ég, svona, það eru vonbrigði. Þetta verður áhugavert og þetta áhugaverð vika framundan hvað frambjóðandi ná hverjir eru að fara að ná þessum undirskriftalista og hverjir ekki og hverjir munu bakka út og Framboðsfrestun rennur í næstu viku og ef maður rétt og auðvitað erum við farin að birta kannanir vikulega og hverju mánudegi. Það ekki að taka alla 100 í viðtalið? Jú, ég verð hér á sólarhringsvöktum alveg fram á kosningum. Þetta verður alltaf spennandi og við getum kannski þakkað fyrir það að þurfi ekki að standi þessu stormi miðjum allavega. Þú þekkir, og þið þekkir nú bæði framboðsmaður, þú varst komin í framboð 18 ára fyrir Sjálfstæðisflokkinn í Garðabæ, þetta mannmaður. Gaman að fá ykkur hingað til mín Ásdís Kristjánsdóttir og Börkur Gunnarsson. Takk. Hér eftir örskamastund Katrín Jakobsdóttir, forsetaframbjóðandi. Hvert skref skiptir máli, frá okkar fyrsta til okkar næsta. Allt skiptir þetta máli og kemur okkur lengra en við töldum mögulegt. Toyota, förum lengra. Þegar 2 af ástsælustu vörumerkjum þjóðarinnar taka höndum saman verður til bragð upplifun sem enginn getur staðist. Sirius ísblóm með salt karamellu kurli, blanda sem þú verður að prófa. Vorið kallar á Plan. Bókaðu landslagsráðgjöf og fáðu aðstoð við að plana framkvæmdirnar í garðinum eða hanna hellulagða innkeyrsluna. Bókaðu tíma á bnvallá.is. Hekla. Njóttu þess betur að grilla í sumar með Weber. Það jafnast einfaldlega ekkert á við það. Weber á Íslandi, weber.is. Hún komin hingað til mín. Katrín Jakobsdóttir, fyrrum forsætisráðherra og nú forsetaframbjóðandi. Við ætlum að ræða hér frambóðið hennar, kosningarnar og embættið sem hún núna sækist eftir. Velkomin. Takk. Mér langar til þess að byrja á því að ég hef nú bara verið að fylgjast með þér á samfélagsmiðlum og þínum góða manni. Þið hafi verið að
fara landið, hitta fólk. Hvernig fer kosningabaráttan á stað og hvernig þetta eiginlega skipulagt? Já, við sem sagt hófum okkar baráttu í raun og veru með því að fara út á land, byrjuðum á Ströndum sem nú heimabyggð míns manns. Hann ættaður úr Bjarnarfirði af Svanshóli. Gríðarlegur fjöldi kjósenda þar. Já, það einmitt einhverjum sem kynni kannski finnast að þetta taki því ekki að vera að ferðast og hitta fólki í dreifðu byggðum, en það algjör forsenda fyrst mér að reyna að ná þessari svona hringferð í kringum landið og við ætlum að reyna að ná því. Ég veit að maðurinn minn mun ekki geta sótt alla fundi með mér því hann hefur einhverjum öðrum skyldum að gegna, en þetta það sem mér finnst í raun og veru hafa verið algjörlega frábært að hefja þessa baráttu á því bara að fara að eiga samtal við fólk sem einhvern veginn allt öðruvísi en hefðbundnir pólitíski fundir og þetta hafa verið vel sótti fundir og fólk algjörlega óhrætt við að lýsa sínum skoðunum og koma með spurningar, þannig að þetta hefur verið gaman. Þetta eru skipulagðir fundir þar sem að fólk kemur saman í félagsheimilum eða... Já, þetta bara þannig og við höfum reynt að ná í heimamenn á hverjum stað og það hefur bara gengið vel hingað til og ætlum að halda áfram núna helgina förum á Suðurlandið á sunnudag og svo bara reynum að tína þetta upp eitt af öðru. Eru þið líka farin á vinnustaði og slíkt? Já, svona eitthvað en aðal áherslan finnst mér vera bara að gefa fólki kost á að hitta okkur og eiga við okkur samtal og svo auðvitað kíkjum maður í heimsóknir hér og þar. Já, ekki má nú gleyma vegasjópunum, það eru mikilvægt mannlífs torkum landið. Já, eins og allir þekkja sem hafa einhvern tímann verið í kosningabaráttu skiptir máli að reyna að versla sem víðast. Þannig að það að sjálfsögðu gert líka, en þetta þetta bara, við búum hér á þessari eyju í Norður-Atlantshafi, tæplega 400.000 manns, en stundum finnst manni ótrúlegt þegar maður ferðast minna dreifðu byggðir, hvað önnur mál eru þar efst á baugi en hér á höfuðborgarsvæðinu og það skiptir held ég alla sem sækjast eftir svona embætti eins og forsetaembættinu að reyna að skilja sem best og setja sig sem best inn í ólíkar aðstæður fólks hér landið allt, því þær eru sannarlega ólíkar. Það eitt af því sem við eigum öll sameiginlegt, það þetta embætti með aðsetur og Bessastöðum og mér leikur forvitna að vita hvernig skilgreinir þú embættið? Hvaða hlutskipti þetta í stjórnskipaninni sem að þú þekkir nú vel eftir að hafa gegnt embætti forsætisráðherra í tæp 7 ár? Já, þetta þetta allt annað embætti en hefðbundin pólitísk embætti. Embætti forseta, ég líti ekki á það sem embætti sem fer með vald heldur hefur áhrif, mikil áhrif og við höfum þetta séð þá hjá fyrri forsetum hvernig þeir hafa beitt þeim áhrifum og nýtt þau. Nægir þar að nefna Vigdísi Finnbogadóttur sem hafi ómæld áhrif bæði í jafnréttismálum, umhverfismálum og með sínu markvissa málflutningi fyrir að brúa bil á milli menningarheima og áherslu á tungumálanám sem hún hélt auðvitað áfram löngu eftir hún lauk embætti forseta. Ólafur Ragnar, við getum rætt auðvitað hvað hann gerði í raun og veru í því merka verkefni að koma Ísland á kortið sem norðurslóðaþjóð og sem miðstöð samtals norðurslóðir fyrir utan ótal margt annað sem hann lagði áherslu á og sama má segja núverandi forseta og ýmis áherslumál hans eins og lýðheilsumál sem hafa verið gríðarlega ábyrgandi í hans forsetatíð. Mér langar til að spyrja þig rétt á eftir út í það hvað þú hyggst leggja áherslu á, en ég ekki kannski alveg sammála því að embættið sé fyrst og fremst áhrifaembættið því að það eru líka samkvæmt stjórnarskráni völd sem fylgja embættinu. Og skyldur, ekki má gleyma skyldunum og ég kannski segi þetta áhrifahlutin. Forseti hefur líka skyldum að gegna til að mynda til að gæta hagsmuna Íslands á alþjóðavettvangi. Það nokkuð sem við höfum séð fyrir forseta að gera. Og þar tvennt sem kemur til, bæði að eiga frumkvæði að því að tala fyrir stefnu Íslands og gildum Íslands, en ekki síður að geta verið til staðar ef á þarf að halda. Það bara einn forseti sem hefur gert það ekki satt, það Ólafur Ragnar Grímsson. Aðrir hafa ekki talað mál okkar í stórum hagsmunamálum, aðrir forsetar hafa látið utanríkisþjónustuna og framkvæmdavaldið gera það. Enda þetta meginefni utanríkisþjónustunnar, en ég held nú að það hafi skipt máli þegar Ólafur Ragnar gerði þetta til að mynda eftir hrun. Og síðan það auðvitað hinn formlegu skylduverk sem innibera líka ákveðið vald hjá forseta sem að tryggja þessi starfhæf ríkisstjórn í landinu, sem frum kannski verkefni forseta og svo hefur forsetinn auðvitað málskotsréttin sem við þekkjum mæta vel frá fyrir. Og virkur og viðurkenndur, eftir embættistíð Ólafs. Já, og það var áhugavert þegar við vorum að ræða málefni stjórnarskrárinnar á síðasta kjörtímabili, þá var farið í mikið svona almenningssamráð meðal annars forsetaembættið. Mér fannst áhugavert hve afgerandi niðurstaða var úr því samráð að fólk vildi fara varlega í breytingar á forsetaembættinu.
fólk vildi áfram að forsetinn hefði þennan rétt að geta skotið málum til þjóðarinnar. Og það að mínu viti, mér fannst þetta mjög svona afgerandi leiðbeining í raun og veru sem kom út úr allri þeirri vinnu og það væri mikilvægt að sá réttur yrði áfram. En ég tel líka það sé mjög mikilvægt að forseti nýti hann mjög sparlega. Það þingræði á Íslandi, þannig á það að vera, það meirihluti Alþingi sem markar stefnuna, forseti fylgir henni, en við getum séð slík mál koma upp, grundvallarmál, mál sem hafa langtíma áhrif. Þar sem myndast gjá milli þings og þjóðar eins og það var orðað þegar þessum rétti var beitt einhverju sinni að forseti þarf að bregðast við. En telur að það þurfa að skýra valdmörk forsetans eða hlutverkans í stjórnarskránni? Já, eins og ég sagði áðan, ég held að almennt vilji fólk fara mjög varlega í breytingar á þessu embætti. Ég hef auðvitað lagt til breytingar á því sem þingmaður á Alþingi til að mynda hvað varðar fjölda meðmælanda sem ég hef lagt til að verði svona, að þar verði heldur fjölgað í hópi þeirra meðmælanda sem þarf. Og hefði betur náði í gegn? Já, ég eins og segi, ég hef ekki skipt skoðun á því. Ég held að það væri skynsamlegt í ljósi þess að sú tala sem við erum með nú miðast við íbúafjölda 1944. Þannig að hún hefur kannski ekki beinlínis fyllt svona íbúaþróun. En að einhverju leyti skiptir máli að vanda mjög slíkar breytingar. Því hvert orð skiptir máli. Þannig að ég hef sagt förum varlega í breytingar. En það vissulega svigrúm til að skýra þessar valdheimildir. Þá langar mig til að spyrja út í áhrifasviðið. Þú nefndir Vigdís og Ólafur, þetta sérstaklega Vigdís setti skógrækt og tungumál á oddinn. Ólafur Ragnar önnur mál, meðal annars bankastarfsemi og útvíkkun íslensks viðskiptalífs sem að reyndist honum skeinu hægt en hann komst nú yfir. Hvaða atriði eru það sem að þú vilt bæði gagnvart íslenskri þjóð og umheiminum leggja áherslu á verður kjörin? Já, ég tel nú að forseti á að vera það sem ég kalla sameinandi afl. Það að segja... Sameiningartákn. Já, ég nota þetta svona sem sameinandi afl því ég held að við þurfum að horfast í augu við, hvort sem við erum að horfa hérna dreifðu byggðir og höfuðborgarsvæði, kynslóðirnar, eða þá staðreynd að Ísland auðvitað orðið fjölbreyttara en það var, að það skiptir máli að hafa forseta sem leggir sér dálítið fram að vera þetta sameinandi afl, að byggja brýr milli ólíkra hópa og ólíks fólks. Til þess að við getum staðið vörðum þau gildi sem lýðveldið hefur byggst á allt frá stofnun, þar að segja lýðræðið, mannréttindi og réttaríkið. Þetta eru þessi grunngildi sem mér finnst íslenskt samfélag byggja á. Mér finnst mikilvægt að forseti nálgist það verkefni með rótfestu í íslenskri menningu og þar tel ég mig hafa eitthvað fram að færa því þó ég sé þekktustur stjórnmálamaður þá auðvitað kem ég upprunalega úr íslenskum fræðum og íslenskri menningu og hef helgað dágóðan tíma af mínu lífi í þau fræði líka. Og mér finnst skipta máli að forseti nálgist það verkefni að við viljum varðveita þessa þjóðarheild í allri sinni fjölbreytni og beita sér gegn þeirri skautun sem mér finnst að minnsta kosti hættumerki. Ákveðin merkjum að geti orðið okkar samfélagi hættuleg skulum við segja eins og við séð að gerast annars staðar í heiminum. Talandi tungumálið, það óvænt deilt það í dag. Hyggst þú innleiða í embætti forseta kynhlutlaust tungutak eins og Ríkisútvarpið hefur ákveðið að gera upp á sitt einsdæmi eða muntu tala íslensku við okkur? Ég held nú að íslenska sé margt og ég nota stundum kynhlutlaust tungutak og stundum ekki eftir því hvað mér finnst passa hverju sinni. Íslenska ekki óbreytanlegt mál, hún þróast og tekur breytingum. Já, ég veit það að málfræðingar hafa nú orðræðu greint mig og ég nota oft kynhlutlaust tungutak en stundum ekki. Þannig að mér finnst það verður engin ein lín í því. Ég held að fjölbreytnin sé það sem gerir tungumálið einmitt svo heillandi. Já, mér langar til að ræða við þig málskotsréttin sem hefur auðvitað verið kannski svona stóra bitbein í því sambandi við forsetaembættið. Ólafur Ragnar beitti því fyrst í tengslu við fjölmiðlamáli svo kallað á sínum tíma, 2004, en svo beitti hann því af alefli líka í Icesave-málunum sem að tengjast ríkisstjórn sem að þú sast í. Hvernig horfist það mál við þér þegar þú horfir tilbaka og núna þegar þú sækist eftir því að setjast í þennan stól? Þú varst nú ekki hrifin af þessum ákvörðunum Ólafs á sínum tíma. Já, ég rifjaði nú upp hvað ég sagði þessar ákvarðanir Ólafs á sínum tíma. Og það kom mjög skýrt fram í minni ræðu í þinginu þá. Að ég teldi að þessi réttur væri virkur og forsetinn hefði fullan rétt á að beita honum
og þaðan hefði beitt honum, kallaði einfallega á það að Alþingi brygðist við með viðeigandi hætti. En þú studdir samningana og þú studdir meðal annars samningin sem þið óskuðu eftir að þingið samþykkti óséðan? Ég greiddi atkvæði með þessum samningum. Þeim var svo skotið til þjóðarinnar, en ég vil bara rifja það upp í þessu máli að þetta eru auðvitað alveg einstakir tímar í sögu þjóðarinnar. Gríðarlega stór verkefni og erfið sem þurfti að leysa. Og ég tel satt að segja að þingmenn allir, sama hvar þau stóðu á þeim tíma í þessum málum, hafi verið að reyna að vinna þjóðarhag. Ég tel líka að forsetinn hafi verið að vinna þjóðarhag þegar hann tók þá ákvörðun að skjóta þessu máli til þjóðarinnar, ekki einu sinni, heldur tvisvar. Hvernig hefur þú brugðist við þessum aðstæðum? Miðað við þessa skoðun þín að þú samþykktir samningana sem að hann virtist að setja mikla fyrirvara við? Já, ég tel í raun og veru að mín reynsla úr pólitíkinni, að því nú verð ég nú vör við að það er gagnrýnt að forsetaframbjóðandi kom úr stjórnmálum, einmitt hafi gert mig færari til þess að geta lagt mat á slík stórmál með óhlutdrægum hætti vegna þess einmitt að maður hefur gengið í gegnum þá reynslu að fara í gegnum til að mynda þessi mál. Við getum svo rætt hvernig það endaði allt þegar upp var staðið og skuldirnar voru greiddar og allt það og málið vannst og fleira. Og þjóðin hélt rissinni sem var auðvitað líka stórmál. En það er mín sannfæring líka og það kom fram alveg leið að þessi réttur var virkur og forsetinn var í fullum rétti að nýta og gerði það af umhyggju fyrir þjóðarhag eins og ég tel raunar að þingmenn hafi gert bæði í fyrra og seinna málinu. Á sama tíma þegar þessi mál gangi við þá er Ólafur Ragnar út allan heim á alþjóðlegum fréttastöðum, Bloomberg, Sky, BBC og annar staðar að halda upp í vörnum fyrir íslenska þjóð í atlögunni sem að Bretar og Hollendingar gerðu eða lögðu að okkur. Forsætisráðherrann og ráðherrar í ríkisstjórn Íslands gerðu það ekki. Ólafur hefur í mörgum viðtölum meðal annars hér hjá Morgunblaðinu lýsti yfir að hann hafi talið sér nauðbeygðan til þess að taka upp og til varna fyrir þjóðina vegna þess að þið ríkisstjórnin frá 2009-13 gerði það alls ekki. Ég tel nú að ráðherrar hafi nú gengið þar fram og rifja nú upp utanríkisráðherra í þeim málum og fleiri ráðherrar sem gengu þar fram fyrir skjöldu og voru einnig að halda upp í vörnum fyrir Ísland. En þess vegna segi ég, mér finnst mikilvægt að forseti lýðveldisins geti nýtt sína stöð og alþjóðavettvangi ef á þarf að halda og við vitum alveg, ég get nú nefnt annað dæmi nær okkur í tíma sem er heimsfaraldurinn sem gekk hér yfir í 2 ár. Líklega bara einkennilegustu tímar til þess að vera forsætisráðherra á síðari tímum að leiða þjóðina í gegnum það og þá skipti gríðarlega miklu máli þar sem við vorum hér algjörlega í raun og veru einangruð tíma að geta einmitt beitt alþjóðlegum tengslum og alþjóðlegum samskiptum til þess að tryggja hagsmuni landsins og ég tel að ég hafi öðlast ákveðna reynslu í því sem geti verið mikilvæg en ítreka þar með tel ég ekki að forsetin eigi að ganga inn á utanríkisstefnuna, það tel ég ekki vera. En það gerði Ólafur þarna. Hann talaði þvert á það sem að yfirvöld og framkvæmdarvaldi gerðu á þessum tíma og þið lyftuð ekki litla fingri við að bera hönd fyrir höfuð okkar. Það voru margir sem urðu vitni að þessu, til dæmis þegar Ólafur mætti í Hard Talk í BBC og lét þá heyra það. Já, hann talaði máli þjóðarinnar alveg tvímælalaust, en ég vitna í það sem ég sagði á hann, það gerðu líka fleiri ráðherrar í ríkisstjórninni. Þó að ég hefði auðvitað ekki komið að þeim málum sem menntamálaráðherra, ég var ekki kölluð til í þau verkefni. Það var ekki verið þínum verkahring? Nei, ég var að minnsta kosti ekki kölluð til þá. En léstu í þér heyra inn í ríkisstjórninu það að Jóhanna Sigurðardóttir og Steingrímur J og eftir atvikum utanríkisráðherrann myndu gera meira af því? Eins og ég ítreka, þau fóru auðvitað og töluðu fyrir hagsmunum Íslands á þessum tíma. Það gerði forsetan líka og mín, svona þegar ég lít aftur, þá held ég og veit það. Og það er kannski það mikilvæga, því það er eitt að lesa þessi mál, en annað að standa í stórræðunum og þetta voru ekki auðveldir tímar fyrir íslenskt samfélag, nýja íslenskt stjórnmál og ég tel að þau sem sátu þarna á þingi hafi öll verið að reyna að vinna þessum málum með þjóðarhaga leiðarljósi. En þegar við horfum á niðurstöðuna, þar sem skuldirnar voru greiddar með eignum Landsbankans, þar sem Ísland vann málið og þar sem forsetinn beitti þessum rétti, þá held ég að við getum horta á þessa atburðarás alla sem í raun og veru atburðarásin sýnir að þjóðarhagur var hafður að leiðarljósi. Annað mál sem að koma upp á þessum tíma sem að situr í mörgum enn í dag, það er landsdómsmálið gegn Geir H. Haarde, fyrrum forsætisráðherra. Þú tókst þátt í atkvæðagreiðslu í þinginu og þú kaust með, ef ég man rétt, tillögu að Geir yrði settur í fangelsi fyrir það að hafa ekki haldið fundi í aðdraganda bankahrunsins og ef ég man rétt að þá kaustu líka með því að ákærður yrði Árni Mathiesen fjármálaráðherra. Er það misminni?
ef ég man þetta rétt, þá greiddi ég atkvæði með öllum tillögunum frá nefndinni sem lagði það fyrir þingið. Ertu stolt af þessari ákvörðun? Sko þessi ákvörðun þetta önnur, mjög erfið ákvörðun, sprettur upp úr tillögu skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis, eins og þú þekkir. Og þetta mál fór síðar til Mannréttindadómstólsins sem komst að þeirri niðurstöðu að réttlát málsmeðferð hefði verið viðhöfð. Ég vil segja það í þessu að ég hef síðan lagt til breytingu á þessu fyrirkomulagi því mér finnst það vont. Jafnvel þó að Mannréttindadómstóllinn hafi komist að þeirri niðurstöðu að þetta fyrirkomulag héldi, þá hef ég lagt það til að stjórnarskrá verði breytt. Ég setti líka af stað vinnu við það að endurskoða lög ráðherraábyrgð og landsdóm í samráði við þáverandi dómsmálaráðherra Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur. Það var því miður rétt fyrir heimsfaraldur, þannig að þau frumvörp náðu ekki fram að ganga, en ég hef ekki bara sagt það, heldur beinlínis beitt mér fyrir því að þessu fyrirkomulagi verið breytt. Og það hefur því miður ekki náð fram að ganga. En ertu stolt af þessar ákvörðun? Því að þetta lítur að pólitískum andstæðingiðinum sem var í því embætti sem að þú síðar gengdir. Algjörlega, og þetta var ekkert auðveld ákvörðun á sínum tíma og þar fór ég ekki neina flokkadrætti, ég tek það fram í minni atkvæðagreiðslu. Heldur fylgdi þeirri tillögu sem kom frá þeirri nefnd sem hafði legið yfir málinu á vegum þingsins. Sem voru pólitískir andstæðingar. Byggði sína niðurstöðu á þeirri vinnu sem þau unni í kjölfar rannsóknarnefndar. Síðan kemst Mannréttindadómstóllinn að þessari niðurstöðu, en ég held að það ætti að segja nóg mína afstöðu til þessa máls, að þrátt fyrir það hef ég sagt þetta fyrirkomulag gengur ekki. En þú vilt ekki svara þig hvort að þú sért stolt af þessu eða ekki? Ég ætla að segja að mér fannst þetta mjög erfitt mál. Mjög erfitt mál. Hefur rætt þetta við Geir síðan? Nú eru þingmenn sem hafa beðið afsökunar á þessu? Já, en ég hef ekki rætt þetta sérstaklega, en ég hef hins vegar beitt mér, eins og ég segi, og það má deilum það hvort betri í því orðið eða gjörðir, en ég tel að gjörðir mínir sýni þá skoðun sem ég hef á þessu fyrirkomulagi sem ég finnst ekki gott. Og ég vona, þó að ég sé nú horfin að sviði pólitíkurinnar, að það verði einhverjir sem taki þetta mál áfram, því þar liggja fyrir mjög góða tilhör. Ég vísaði Ólaf Ragnar áður, hann beitti sér mjög fyrir íslenskum hagsmunum erlendis hvað varðar viðskipti og annað, og við sjáum það að þjóðarleiðtogar, ekki aðeins ráðherrar, heldur konungar og forsetar beita sér af hörku fyrir hagsmunum þjóðarsinna og þeirra fyrirtækja sem að það starfa. Hvaða mörk setur þú á þáttöku forseta Íslands í þeim efnum þegar verið er að opna frystigeymslur í Kína eða bankaútibú í Luxemborg og annað í þeim dúr? Ætli þar verði nú ekki alltaf, það mjög erfitt að skrifa niður einhver mörk í þessu. Ég held að þau verði ekki sett niður með skýrum hætti, en þar reynir auðvitað bara á dómgreind þess sem gegnir embætti forseta hverju sinni. Hverjir eru hagsmunirnir sem undir eru? Ég hef sjálf tekið þátt í því sem ráðherra að gæta hagsmuna íslenskra fyrirtækja, íslenskrar menningar á erlendri grundu. Varð Ólafur Ragnari, bara svo við tökum það dæmi, varð honum hálft á svellinu á þínu mati þegar hann fylgdi bönkunum, einhverju myndu segja út á forræðið? Ég ætla nú ekki að leggja neitt mat á það. Það auðvitað gerðar ákveðnar kröfur á forsetann að gæta hagsmuna Íslands, og ég get rifjað upp nýlega ferð Gunnar T. hjá Jóhannessonar með Lilju Alfreðsdóttur, þar sem haldið var til stórfyrirtækja á sviði tölvutækni til þess að tryggja hag íslenskrar tungu. Ég meina að þetta auðvitað alltaf matsatriði á hverju tíma, og við verðum auðvitað að geta treyst því að forsetinn leggi svona beiti dómgreind sín á það hversu langt á að ganga í slíkur hagsmunagæslu. Eitt af því sem að leggst á þína herðar verður kjörinn 1. júní næstkomandi er að verða stórmeistari fálkaorðunar sem að veitt er að minnsta kosti 2 ári við formlegar athafnir og oftar. Hver er afstæðin til orðunar? Hyggstu halda í hana eða myndu betað fyrir að hún verði lögð af? Nei, alls ekki leggja hann af. Mér finnst fálkaorðan mjög mikilvæg. Ég hef kannski... Þú er sjálf afþakkað stórkrossin sem að þú átt tilkall til sem forsætisráðherra? Já, og ég segi það er orðunefnd sem gerir tillögur hver eigi að fá orðu hverju sinni. Eða forsetinn beint. Og mér finnst ég var einmitt spurð á þessu, það er svolítið gaman að segja frá því, spurð á þessu einum af þeim fundum sem ég satt. Og mér finnst fálkaorðan eiga snúast um það þegar fólk hefur verið að beita sér með óeigingjörnum hætti í þágu samfélagsins, í sjálfboðastarfi, í íþróttahreyfingunni, hefur náð framúrskarandi árangri í einhvers konar samfélagsstörfum, menningu, listum. Fyrst og fremst lít ég þannig á orðuna, en ekki endilega
að hún sé sjálfsagður hluta því að gegna því starfi sem maður gegnir. En þú afþakkaðir hana? Já, það var eiginlega vegna þessarar afstöðu minnar. En þá munt þú ekki sæma næstu forsætisráðherra eða biskupa eða hæstaréttardómara þessum orðum miðað við þessar forsendur sem að þú leggur til grundvallar orðinni? Já, þetta hefur verið mín afstaða en ég líka íhaldssöm í því leyti að mér finnst mikilvægt að halda utan fyrirkomulag sem fólki þykir vænt þó að ég hefði tekið þá persónulega afstöðu að ég ætti ekki skilið að fá orðið eftir mánuði í embætti. En þegar forseti Íslands kemur til þín og segir sem forseti Íslands og stórmeistari regluna, ætla ég að sæma þig stórkrossinum og þú afþakkar hann, ekki verið að, svona, senda henni langt nef? Alls ekki, enda var ég ekkert að auglýsa þetta. Þetta nú ekki til hugar. Nei, ég að auglýsa það hér. Já, þú ert að því fyrir mína hönd, en ég bara líti á þetta heiður samfélagsins til fólk sem hefur lagt sig allt fram fyrir samfélagið. Þannig sé ég orðuna. Já. Og þess vegna hugsaði ég þegar mér var boðið núna eftir mjög skamman tíma í embætti, hef ég gert nóg til að eiga þessa orðu skipta. Það verður hver að svara því fyrir sig. Já, akkurat, jú. En þá langar mig til að spyrja þig út í annað atriði. Ásgeir Ásgeirsson, hann satt í 16 ár og það gerði Vigdís Finnbogadóttir líka. Já. Kristján Eldjárn 12, Guðni 8, Ólafur Ragnar í 20 ár. Hvað ætlar þú að sitja lengi, fáir þú umboð til þess að sitja Bessastaði? Já, þú ert ung kona. Já. Ég hef svarað þessu, að þessu ég líka spurð. Já. Að mér finnst svona hæfilegur tími vera 8 til 12 ár. Já. Mér finnst 1 kjörtímabil heldur lítið. En ég get ekki svo sem sagt hvað verður niðurstaðan ef svo fer að ég nái kjöri sem ég get ekki sagt til núna, en 8 til 12 ár. Þá setjið þið í kappastokkinni svo alltaf gert í svona og heitur þið þá að setja ekki lengur en 12 ár ef að því kemur eða er þetta eitthvað sem að menn geta endurskoðað? Ég sé ekki fyrir mér að ég verði lengur í þessu, en 12 ár. Segi það. En ég hins vegar sagði því ég fór á þing, ég sagði það ekkert opinberlega þannig að það veit svo sem enginn að því að ég ætlaði að vera þar í 8 ár. Það teygðist nú aðeins úr því. Já. Þannig að en ég sé ekki fyrir mér. Mér finnst þetta embætti annars eðlis, satt að segja. Þannig að mér finnst þetta að vera hæfilegur tími og ég sé ekki að það sé neitt sem valdi því að ég skipti skoðun á því. Já, mér langar til að ræða við eitt mjög viðkvæmt mál sem kom til kasta þingsins árið 2019. Það varðar mál sem varðar okkar yngstu þegna, íbúana, fóstureyðingar. Það sem að þingið ákvað að lengja möguleikann til fóstureyðingar í 22 vikur. Í samtali við Morgunblaðið lýstið þú því yfir að þú teldir að það mætti framkvæma fóstureyðingu á barni móðurkviði alveg fram að fæðingu. En að þú teldir hins vegar að þetta væri ásættanleg, málamiðlun. Ertu enn á þeirri skoðun að það sé í sjálfsvald kvenna að deyða barni móðurkviði alveg fram að fæðingu? Nú er ég móðir 3 barna og veit allt það og get ímyndað mér það hvaða tilfinningar á bakvið það ef móðir ákveður að fara í þungunarrof. Það er ekki ákvörðun sem nein kona tekur á léttúð. Ég hins vegar treysti konum til að taka slíkar ákvarðanir með skynsamlegum hætti. Það er ekki allir skynsamir og það kom upp atvik í samfélaginu, hvort sem það er í umferðinni eða þegar fólk er myrt eða þegar menn fremja bankarán eða hvað það er. Það geta komið upp aðstæður þar sem konur myndu upp á sitt einsdæmi, ákveða þetta fyrir hönd hins ófædda einstaklings. Ertu á þeirri skoðun, óháð öðru, að það sé réttur viðkomandi og hann þurfi ekki að axla á því ábyrgð? Ég hef stutt sjálfsákvörðunarrétt kvenna í þessum málum og stutti þess vegna þetta mál vegna þess að ég veit það bara að þetta er ekki ákvörðun sem nokkru sinni er tekin að léttúð. Þetta er ávallt þungar ákvörðun. Þú ert á þeirri skoðun að það ættu ekki að vera viðurlög við því ef að móðir myndi taka ákvörðun að gera þetta fram á síðasta dag? Já, nú erum við bara með gildandi lög og reglur og þeim þarf að sjálfsögðu bara fylgja eins og þau eru, en ég vil segja það líka, og það er nú áhugavert að nýlega var birt frétt það hvaða áhrif þessi löggjöf hefði haft og hún hefur alls ekki orðið til þess að fjölga. En það geta komið tilvik, það er svona að spyrja út í þetta. Já, það getur margt gerst í lífi fólks, en þetta snýst í raun og veru bara þetta grundvallaratriði, treystu við konum. Já. Og ég segi já við því. Lögin eru uppföll að lagabálkum þar sem við treystum ekki fólki. Nei. Þetta er væntanlega ekki eina málið þar sem við treystum fólki. Fólk getur líka að tekið svívirðulegar og hræðilegar ákvarðanir og ríkið bregst við eða reynir að koma í veg fyrir slíkt. Já, það eru þetta þannig með þessar ákvarðanir eins og ég er að segja þér að þær eru ekki teknar af einhverju léttúð þegar fólk ákveður að fara í þungunarrof. Þannig að þess vegna vil ég ekki tala slíkar ákvarðanir sem einhverja svívirðulegar ákvarðanir eins og
ráðast í glæpi eða eitthvað slíkt. En mörgum þætti það svívirðilegt að deyða barn degi fyrir fæðingu? Ég held líka að það sé ekki raunin og bendi á reynsluna af lögum. Og það ólöglegt miðað við lögin sem voru samþykkt í þinginu. Já, og það þingmeirihlutin sem ræður. Annað atriði sem að varðar pólitíkin en auðvitað líka forsetaembættið og síðan þitt framboð. Og þú svona innbræðir aðeins á því í upphafi. Bæði Baldur Þórhallsson og Jón Gnarr hafa farið harkalega í þig, leyfi ég mér að segja, fyrir þá ákvörðun þína að fara beint úr embætti forsætisráðherra og í forsetaframboð. Það er að segja sýnt vilja til þess að taka við embætti þjóðhöfðingja eftir að hafa komið úr æðsta stóli framkvæmdarvaldsins. Þeir hafa notað orðin eins og absúrt. Baldur Þórhallsson, prófessor í stjórnmálafræði, veltir því upp hvort að þú yrðir vanhæf til að taka ákvarðanir í ákveðnum málum. Aðrir fræðimenn hafa reynt að slegið þótt að borðinu. Hvernig bregstu við þessari gagnrýni? Og ekki síst þegar menn benda á það að það er ekki mörg dæmi það í lýðræðissögu heimsins að fólk taki þessa ákvörðun sem að þú tókst. Það nú ýmis dæmi, bara nærtækt dæmi frá Finnlandi, svo ég nefni svona nágrannaríki okkar þar sem við erum með nákvæmlega sambærilegt dæmi og við getum nefnt fleiri slík. Hvaða dæmi það frá Finnlandi? Er það Kekkonen 56? Var það ekki Koivisto? Ég minni nú að Morgunblaðið hafi velins verið með umfjöllun þetta, Stefán, þannig að þú átt nú að vita hvað stendur í blaðinu. Já, ég kemst ekki yfir þetta allt. Það var að minnsta kosti dæmi sem var tiltekið hér í ykkar ágæta miðli, en ég vil og get nefnt auðvitað mörg dæmi þar sem til að mynda fyrrverandi utanríkisráðherra og varakanslari Þýskalands fer fram í embætti forseta, það auðvitað ekki þjóðkjörið embætti, en við erum auðvitað með ýmis dæmi það. Ég vissi það alveg að það yrði umdeilt að ég kæmi úr stjórnmálum og gæfi kosta mér í þetta embætti. Ég ætlast nú bara ekki til annars. En ég vil segja það það að í fyrsta lagi var það engin stjórnarkreppa. Ég meina, þingmeirihlutin réði sínum ráðum og það var myndu ný ríkisstjórn sem sýnir fram á að enginn ómissandi í þessu. Það er bara þingið virkar og Bjarni segist núna að geta komið öllum sínum málum í gegn þegar þú ert farinn. Já, við skulum bara sjá það. Ég fylgist bara með því eins og þú og aðri borgarar í landinu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að forseti lýðveldisins hafi mjög djúpa þekkingu á gangvirki stjórnmálan og samfélags. Við erum búin að vera að tala um þessar frumskyldur forseta í landinu sem starfhæf ríkisstjórn. Að geta lagt mat á hvort að mál eigi erindi við þjóðina. Það getur ekki ráðist af persónulegum skoðunum mínum. Og ég vil segja það allt þetta góða fólk sem í framboði, ég alveg viss það að þau eru með alls konar skoðanir, alveg eins og ég á málum. Það er bara mjög eðlilegt og ekkert athugavert við það. En það sem þú þarft að gera kröfu til forsetum að hann geti að einhverju leyti tekið ákvarðanir sem byggjast ekki á hans eigin persónulegu skoðunum, heldur að lagt ákveðið hlutlagt eða óhlutrækt mat á þær svona forsendur sem til staðar þegar til kastaðis kemur og mögulega þurfa að beita einhverjum slíkum heimildum eins og málskotsréttinu. Af hverju telur að þeir stökkvi í þetta nú, hefur svona almennt verið talað að forsetaframbjóðendur haldi sig frá því að höggva í aðra, er þetta taugaveiklun eða er bara meiri harka að færast í kosningar þessu almennt? Ég skal ekki segja það, en það var líka mín ákvörðun þegar ég lagði af stað í mitt framboð að ég væri að fara á mínum forsendum. Ég vildi ræða við fólk þessi mál sem hvíla á mér eins og skautunina í samfélaginu og hvernig við tölum saman og þá staðreynd að unga fólkið kannski ekki endilega að fylgjast með línulegri dagskrá miðlana heldur nær sér í upplýsingar annars staðar. Það er allir að horfa þennan þátt. Já, kannski, en hvernig getum við tryggt þetta lýðræðislega samtal og þessa lýðræðislegu þáttöku í heimi þar sem miðlunarleiðinar eru orðnar allt aðrar og við eigum öll hætta á að festast dálítið inn í okkar heima í netinu. Þetta finnst mér vera óbáslega stór áskorun ekki bara fyrir lýðræðið á Íslandi, heldur líka íslenska menningu og tungu. Þarna tel ég að ég hafi eitthvað fram að færa og ég tel að þáttaka mín og reynsla af stjórnmálum sé í raun og veru bara styrkleiki inn í að takast á við þetta, því þetta hefur verið mér mjög hugleikið. Við erum í stjórnmálunum alltaf að ræða málefni dagsins. Það er verið að gera og græja og ræða þetta og hitt. Ég tel að í embætti forseta fáum maður tækifæri til að tala þessa stóru mynd sem það sem þarf að ræða ef við ætlum að varðveita þessa þjóðarheild til framtíðar á mjög viðsjárverðum tímum í heiminum. Eitt af því sem að menn óttast í sambandi við þjóðarheildina er þessi mikli innflutningur fólks til landsins, bæði vinnuafls en líka flóttamanna. Nú talar nýr forsætisráðherra eins og að mönnum sé eftir stjórnarskiptin eða eftir að hann settist í stólinn að takast eða þeir heita því að það takist að draga fyrir þennan óhefta straum til landsins. Má lesa í þá atburðarás sem svo að þú berir ábyrgð á því
að landamærin hafi verið hér opin og að ástandið hafi verið stjórnlaust og að kostnaður vegna málaflokksins hlaupi nú á mörgum tugum milljarða á ári hverju. Ég hef nú ekki farið með málefni landamærana í minni tíð í ríkisstjórn, svo ég segi það nú bara. Það eru aðrir sem hafa aldrei utan þá. Já, ég þekki það alveg. Og þinn flokkur hefur staðið mjög hart gegn því að menn þrengi löggjöfina eins og lagt yfir til. Nú ætla ég ekki að hverfa aftur inn í pólitíkina, þú sért aðeins að reyna að draga mig. Ég held að við þurfum bara að horfa á það að þetta hefur auðvitað verið að breytast mjög hratt, þetta umhverfi. Við erum búin að sjá töluverðar breytingar á bara íbúasamsetningu og það skiptir máli að sjálfsögðu að við tökum utanum það og tryggjum það að þau sem hingað koma líka njótið þeirra tækifæra. En gerðu þið það? Já, það var hér kynnt heildarsýn í tíð minni sem forsætisráðherra í þessum málaflokki og ég vænti þess að hún sé bara enn í fullu gildi. En ég held að sko í stóru myndinni sem ég finnst varða forsetaembætti að það er auðvitað hlutverk forsetans að reyna að tala til allra þjóðarinnar og líka þeirra sem ekki af íslenskum uppruna og ekki fædd hér en eru samt hluta af samfélaginu. Og það hefur verið áhugavert að koma einmitt út land þar sem fólk hefur víða búið bara lengi og tekur fullan þátt í samfélaginu og gerir það ríkara og betra. Og það finnst mér að vera okkar sameiginlega markmið, ekki bara forseta heldur líka annarra þeirra sem eru að fást við samfélagsmál. Eitt af því sem að menn velta fyrir sig varðandi kosningarnar sjálfar, tæknilegt atriði að sjálfsögðu fjallar ekki embætti sjálft, en það er kostnaður við kosningabaráttu sem þessa. Þetta er auðvitað orðið mikið mál að fara landið, allar þessar auglýsingar og annað. Mér langar til að leggja fyrir tvíþætta spurningu, annars vegar hvað gerur ráð fyrir að baráttan þín kosti og hvernig er hún fjármögnuð? Við munum bara fylgja þeim reglum sem fyrir liggja. Það eru skýra reglur það hámark á kostnaði og ég vænti nú þess að við verðum undir því hámarki að sjálfsögðu. Hvert er það hámark? Nú man ég bara ekki nákvæmlega töluna, það er skilgreint í lögum. Ég er með sérstakt fjármálaráð sem ég sit ekki sjálf í og við munum bara leita eftir framlögum frá fólki og fyrirtækjum eins og gert er ráð fyrir þeim lögum. Munt þú vita hverjir leggja þér til fé? Já, það verður auðvitað bara gert opinbert samkvæmt þeim lögum sem það gilda. Það er að segja að það eru smærri fjárhæðir sem bara fólk leggur til sem eru þá ekki birtar væntanlega en yfir ákveðnum mörkum er allt birt. Já. Og við munum bara, eina línan sem ég hef gefið í þessu, hér eru bara í gildi lög og við munum bara halda okkur innan þeirra. Sem betur fer. Já, eins gott. Nú eru kannanir dálítið misvísandi. Nú er baráttan rétt að hefjast og harkahlaup í leikinn eins og á að gera í kosningum að einhverju marki. Koma þessar fyrstu kannanir þér á óvart það sem allt er í járnum? Prófessor sem er mun minna þekktur en þú virðist vera með svipað fylgi, Halla Hrund, orkumálastjóri virðist vera á talsveit mikilli siglingu. Nei, í sjálfu sér ekki. Ég er bara mjög lítið að pæla í þessum könnunum. Ég gerði mig grein fyrir því þegar ég fer og tek mína ákvörðun og þetta er, hún verður alltaf umdeild. Ég bara vissi það algjörlega og Eðli máls samkvæmt. Eðli máls samkvæmt og er ekkert feimin við að ræða það. Ég er bara ánægð með það hvernig ég hef komið út úr þessum könnunum. Finnst ég vera að fá mikil meðbyrgð, vel tekið á móti manni, ég hef ekki hugmynd hvernig þetta áttur að þróast. Ég geti alveg trúað því að við höfum eftir að sjá einhverjar sviptingar en það kemur í ljós. Það kemur í ljós. Ég er ansið hrædd að það verði margar kannanir sem maður verði beðinn að hafa skoðun á. Við ætlum að birta kannanir á hverju mánudegi fram á kosningum, þannig að það er allavega eftir einhverju að slægjast þar. Já. Ég vil, Katrín, þakka þér kærlega fyrir að koma hér til mín í settið, ræða þessi mál opinskátt og ég óskaði góðs gengis á vikunum framundan, hringir í kringu landið. Takk fyrir. Þá er ekki meira á vettvangi spursmála þessa vikuna. En ég hlakka til að sjá okkur hér á þessu sama vettvangi að viku liðinni. Þar verður að sjálfsögðu stútfullur þáttur af fréttum og góðu fólki.